Cuando alguien está en crisis, tu impulso puede ser sacarlo del dolor, pero eso puede alejarlo más del proceso de moverse del lugar. Lo más poderoso que puedes hacer es quedarte ahí, estar presente sin intentar arreglar nada. Es como ser un faro en una tormenta. No tienes que detener a la tormenta, pero la persona sabe que no está sola. Acompañar con tu presencia sincera es el primer paso para que alguien se empiece a mover, encuentre camino. ¿Quieres saber cómo estar sin hacer nada y ayudar mucho? Escríbenos, te leo en los comentarios.